Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão fila ona mai Timor-Leste, hafoin partisipa Festival Garma iha Austrália. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho delegasaun segunda ne'e fila ona mai Timor-Leste, hafoin partisipa Festival Garma ne'ebé hala'o iha territóriu Norte Austrália. Festival Garma konsidera hanesan festival indíjena boot ida ho importante liu iha Austrália. Festival Garma konsidera hanesan festival indíjena boot ida no importante liu iha Austrália. Eventu ne'e la'ós de'it selebra kultura no tradisaun komunidade indíjena Austrália, maibé mós sai plataforma ida atu hametin ligasaun ho povu indíjena husi nasaun sira seluk, inklui Timor-Leste no nasaun Pasífiku sira. Xefe Governu Timor-Leste partisipa iha festival ne'e nu'udar oradór prinsipál no bainaka espesiál iha enkontru kulturál entre lideransa, komunidade indíjena no partisipante sira. Misaun kulturál prinsipál husi festival ne'e mak atu kria ambiente ida ne'ebé fó espasu ba espresaun no aprezentasaun sistema koñesimentu no kostume tradisionál IONGO nian no fahe prátika sira iha ambiente kulturál auténtiku. Festival Garma 2026 hala'o husi loron 31 fulan Jullu to'o loron 3 fulan Agostu ne'e. Adriano Verdial, Benvinda Ximenes, GMN.